Pues. Hola amigos de YouTube, les vamos a mostrar cómo hacer un avión que vuele mucho. Empezamos. Primer paso, cogemos esta hoja y la llevamos hasta acá. Papi, ¿por qué no me cañón un poquito de arroz y aceite le echa al perrito? Ya voy. Después cogemos esta punta y la llevamos hasta acá. Después cogemos y hacemos eso. Espere que esto se enreda. Chicos de YouTube. ¿Vale? Espero que no lo pueda hacer. Espera amigos que me dice cuando lo tenga yo que voy a hacer la cámara. No, quieto. Y lo tenía bien mucho usted. Bueno, ya volvemos. No hayan ido. Entonces cogemos por atrás y hacemos eso para que nos vaya quedando el avión. Entonces cogemos El avión. Pues cogemos esta parte Diga, ahí quedó. y la otra parte Ahí al quedó. avión. Increíble, vamos a ir a volarlo Por ahí. Sí, espere. Vamos a volarlo. Espere. ¿Y dónde queda? Tienen que ir a volver a cogerlo. El video tiene que ser largo. Para que no vuela. Allá hay otra vez que no nos sacamos de hacer. Señora. Espere. Wow, ¿sí vieron? Miren. Miren, amigos. Wow, genial. Bueno, eso fue todo por hoy, amigos. Bueno, con los venidos, entonces fue todo por hoy.